Hello, hello. Leitung buppi Zomite thu-um mi khempeuh. Ya, Lawm Khawm pa tawh, sanggam pa tawh kum 10 le cih khit tak ciang a kimu pan hi ung ina. Tua kong gen dih uh pen i Zomite, leitung buppi a Zomi teng khempeuh i kilem nading le ZRA le Zoland te kilem nading kong gen ni. CNF te peuhmah in i Zogam hong sik ngam nawn loh nading hih thu puaih thum ka hanciam theih bang gen ding hi ung maw. Lungdam. Hey, hello, hello, na dam, dam hiam, Zomi khempeuh. Tuni, ya, Lawm Pau tawh hong gen mah bangin ah, lamet lohpi in ah, kum 2006 kum khawng ci leng maw, kimu tawpna. Kum 20 dektak hi ding maw. Tua khit ciang a tuni kimu kik vat in ah, Topa in hun hoih khat hong gelsak ahih manin ah Topa min phat masa hang. Amen. In ah, ka tut khop uh, ka holim khop khop uh ciang ah i gam pen vei lua mahmah in ah, Zomite a kipumkhat zia, a kisap zia, thungetna a kisap zia, mite hong nengniam zia, mite hong simmawh zia, koi ci leng, i minam i gam suakta ding cih khawng ka kikup uh teh tha ngah lua mahmah in ah, tawmkhat a mipi zak dingin ah holim beh leng cih ka gelna uh hi in ah, tua leh, Lawm Pau tawh hong ci leng Moses Pau bel na bangci dia, mi hong theihna maw. Ahi hang ken Lawm Pau tawh Lawm Khawm Pau kici zia uh teh, kimuh theih lungdam in ah. A masa in ah Zomite, a diakin a thautawite maw, ZRA ahi zongin ah, PDF Zoland ahi phial zongin ah, i kilem theih nading, ahih kei leh bang sem khawm thei ding a, ahih kei leh kilem loh phamawh maw, kei a tuam tek a ding lel ding maw, koi bang dan, a masa pen in ah, kisam na sa hiam maw? Na kisap, kisam na sak dan khat, mipite theih ding zong nong gen thei diam tawm khat. Lungdam e. A thupi mahmah in ah, i kilem kei leh i nih a CNF i khuasung lut lian ding. Tua gen ning maw, bang hang lut ding gen ning maw tun. CNF te bylaw i theih kul khatna. Nihna NUG bylaw i theih kul. Thumna ah galkapte bylaw i theih kul. CNF te bylaw gen ning maw khatna. ZRA le Zoland i kilem kei leh a vek a CNF khuasung lut lian ding. Lut teitei ding zaza ken i gen hi lo. I kilem kul kong deihna tawh gen hi maw. Bang hang lut ding hiam cih leh CNF te bylaw in ah Chin Pyi Ne bup, Zogam bup pen CNF khuasungah omsak ding ci-a NUG tawh lungkimna lai bawlsa hi zia. NUG in ah Kawlgamah kumpi sem takpi leh pen Zogam bup, Chin Pyi Ne bup pen CNF i khuasungah NUG in a koihsa. NUG min leitungah a pian ma-a law amau bawl khin ta. Tua hoih ta ciamteh. Tua pen Zoland pen zong tu laitakin ah Tedim ah thau na tawi hang, Tonzang CDF ten zong Tedim ah thau na tawi hang, ZRA in zong koikoi ah thau na tawi hang in ah, kipawlkhawm in ah CNF do mang a, Zogam pan hawlkhia a, Zogam ah hong pai ngam nawn lo a, i do kei leh NUG khuasungah hong lut taktak leh i Kawlgam pen CNF khuasung a vek a lut, a lut sai ziau. Ciamteh, bangmah ngah thei lo ding. Hoih ta ciamteh maw. Tua hun tak ciang CNF in ah, tua PDF a kici teng, CDF a kici teng hiam a galkap laih ziau ding. NUG galkap no le gentehna Naypyidaw, Zangkong, Mandalay le pai ding. Tua Chin Pyi Ne galkap ut ing na cih leh lah, Zogam galkap ut ing na cih leh lah, CNF te khut sungah a vek a kiap ding in ah, tua khit tak ciang amaute in ah, a man taktak CNF te pen Tedim ah Tonzang ah tusak ding, Cikha paisak ding in ah, a tuh CNF te pen Khalkha, Santang, Falam ah Tawngpai lam ah koih mang ding. Tua dan gen ding i pilvang ko maw, pilvang ko. Nop kei leh en la cin. Zoland pan makaite ahi zong, ZRA makaite na hoih ta ngai maw. Tua ka gen. Naupang ci ken, mihai ci ken, i na ko gen hi. Na khuak ta cin. Zoland makaite zong NUG in ah no kuang tel ahi a. Kuang zang ahi a. Ngaihsun. NUG te kiang pan a thaute, sumte, budget te pongman na ngah kei ve leh, CNF te hong piak ciang ne, hong piak kei leh ngawl na ve. Na telsiam ta hia? Ciamteh, ZRA in zong galkapte kiang pan, NUG kiang pan na budget ngah lo. Tua leh kua kiang pan ngah ding? ZRA le Zoland a kipawl ka deih man a kong gen ahi pen. ZRA le Zoland kipawl ding in ah, Zogam pan a CNF hawlkhia ngiat ding i vek a. Tua i hawlkhia tak ciang a CNF te ni za i om thei pan. NUG tawh kipawl thei pan, galkap tawh kipawl lo, kipawl thei pan. Tua lo a kuamah tawh kipawl thei vet lo. Ciamteh. A hun hong tung ding. Na thei uh hia? Zoland zong tu laitakin ah NUG tawh kipawl na cih hang na zuau ahi ve. NUG in nang hopih tang sa vet lo ding. Nuam kei leh en le cin. Nang peuhmah deih vet lo ding. Telsiam ta hia. Na khang in ah Zogam ah nang thautawi koih vet lo ding. A hun tak ciangah CNF in laih ziau ding vek a. Tua a tun man ah i vekin maizum a, lukun a, leitung buppi ah maizum a i om man ah ZRA le Zoland kipawl ding. Ka vek bua galkap khat vek a nei hi ding, ka vek bua no vek panpih ding ziau. Tua le nop cita nop ding. Tua ciangah ZRA le Zoland ah CNF pen gam pan hawlkhia ding. Ui hawl, ngeu hawl, hawlkhia ding. Tua hi leh en do dih lo, hawlkhia ding. Tua hi leh NUG in kah zong, galkap kah zong a, amau tan eite mai biak ding. Zogam Chin Pyine pen ZRA te khua sungah, Zoland te khua sungah ong hap zo nung e, no, CNF zo nung te i ci ding ve. CNF i zawh kei leh tua ong pai lo ding. I zawh leh tua ciang CNF te pen NUG ten zong, galkap ten zong, no zo lopi uh teh, ZRA te, Zoland te na zawh lopi uh, no uk thei lo ding ci pah ding ve. Tua te ngaihsun a kician hia. CNF ten ei ong zawh kei leh bek amau ten maipha ngah lo ding. Ong zawh leh pen amau bek a uk lian ding. Lungdam. Ok, lungdam e ne. Tua leh i kipawl lo phamawh. Kipawl lo phamawh. A lo thei lo. Mite khut sung, mite khut nuai kitung ding. A vek a Khalkha lai, Khalkha pau bek sin ding ziau le, Tonzang te ding a man sai ziau. Ka si ko lai, ka si ko lai, si ko lai. Ka huam ti la lo, ka huam ti la lo, san cai lo, tuk ci la sin kul tai tai ding ziau. Nan de le, man tin le, pa pan ne. Sin lo phamawh tua. Sin lo phamawh tua. Ok. Na kilem nop kei bua le, ZRA in zong sin, Zoland zong Khalkha lai, Khalkha pau sin khol le tua le, i ma vang tu di lai. I na ta kong gen hi, a bua. Ok, lungdam e le, tua le, i kipumkhat lo phamawh maw. Kipumkhat lo phamawh hi mai. Tua kei le mite khut sung tung ding. Ci hi. Tua le, kipawl in kipumkhat in ah do kei liang e le, naupang, a naupang vai mahmah na. I zo dia, CNA te i zo dia le, i hawlkhia zo dia. Bang kisam, thungetna kisam maw, mipi panpihna kisam maw, thauvui thautang kisam maw, galkap kisam maw, bang kisam, i kipawl theih nading, i zawh nadingin. ZRA le Zoland kipawl lian le pen, gen kul vet lo, mipi te luang zaizai huh lian ding tua ve muh sai ziau. Ok. Nang drone kisam maw, thau kisam maw, an kisam maw, nget kul vet lo. No mai zong kul lo, ong pe nget diu. Tu lak lawh mahmah ve. Zomi nam bawl lian nih bawl kul cih dan khat i lungsim nawngkai lua. Nong kipawl lo te leitung bupi pumkhat hi ziau. Hei pila tawh kipawl. An lim pen hong vak ding hi uh. Maw, hong kamciam hi. Kei mahmah luangkhap awng pah ding hi. Ken zong khia pah ding hi. Kipawl. Ka nek tang khia ding hi. Hong kipawl un. Maw. Hei pila tawh. Tua hi leh drone bangte deih. Gen ding hi. Thau bangte deih. A sawt pen kum 3 kum 2 sungah pen i Zogam gal zawh nadingah a lom a leitung bupi pan lut lel ve. Pasian pia lel ve. Maw. Tun bang hanga deih zang luang lo lecin. ZRA in zo kha leh, Zoland zo kha leh, a galkap le NUG pa nai lo. Mipite kilau ve. NUG, ZRA panpih le Zoland zo kha leh, Zoland panpih le ZRA zo lo zo kha leh, dang pa nai lo. A Zoland in ah CDM lut in ci, ZRA lut ken ci, dang pa nai lo ve. Mipi lam a panga thu gen heng a man kan. Galkapte CNF te pa nai lo. A Zoland le ZRA nangawn mipite kilau phot ai ve. Kipumkhat. Hehpihna tawh Jesu in thu hong pia. A sawt lo khat kipumkhat un. Hong kinam un. Pawi hong kham un. Ko zong luang kham hong panpih ding hong. Maw, hehpihna tawh. Tua le e Zo ngam nop cita nuam ding. Gulu mual Daibon te, India ngam a gas te, zinan khuk te, ZRA le Zoland te khut sungah ngom len de ve. Tuate CNF ten a deih mana i haimual lampite ei lai lo maw. Maw, ZRA le CNF, ZRA le Zoland kipawl un lana haimual kima gate teng khempeuh CNF te gate teng kapkhia un. Jesu thu hong pia hi. Note a dimin om ta tua takah. Maw, lungdam. Ok, lungdam mahmah hi leh. Tua leh mipite zong in ah, thautawite zong in ah kipumkhat ding. Pasian nasemte hong thu ngen ding. In ah, CNF pen do huan ding, hawlkhia ding, tua hi leh en suahtakna ngah thei pat. En suahtakna ngah thei pat. Nan de leh. Kumpi do ding nai lo, galkap do lo ding, NUG do lo ding, CNF do phot ding. Tua khit tak ciang kisam kumpi do pan ding. Ok. Tua hi leh i do thaman ngah pan ding. Tun kumpi do lo, CNF pen a vek a ngah ding tua, i do man. En ngah vet lo ding. Telsiam ta uh hia. Kumpite kiang amau lai koih khin ta. Zogam Chin Pyine buppi pen a vek a ko uk ding hi ung. Ko galkap do ding hong ci ve. Tua ta Chin Pyine bup ah thautawi dang deih lo, CNF bek hi ding. Thautawi khempeuh CNF khut nuai a vek a lut ding. Tua ding a a vek a NUG law a bawlsa. Tua teng a en CNF i do leh CNF le NUG lai pen a mawkna suak lian ding. CNF i haw khiat zawh le maw. Tua cianga NUG in zong CNF nang na zo phawk te, na gam uk zo kei te, na huan uk zo kei te ci dina. Tua ciang a lai pen en ngah thei pan di ve. Ciangte. Tua lopin tu laitakinah i Zogam a vekinah dal zo lopin na hih leh CNF ten a khun cianga Tedim a Zoland te zong, Tonzang a te zong a veka amaute na Khalkha, Falam, Santang lam, Tawngpa lam ang hawl khe dina, North Korea Zangkong puaksuk ziau dina. Nang tua Tedim a om thei peuhmah lo ding. Na tel lik sam maw, ciangte. A zei tin, a zei kan ti la cihte Tedim ang pai len di ve. Khoi ah na kal la. Ka huam ti la lo, ka zum lo, kan zan ti la lo ti ve. Tua cianga na inn kong pan na, na zun nangawn sa ngam lo ding. Ciangte. Kong en mane. Ciangte. Tua le a zenzen in NUG gualzo kei lele kha CNA te koi lam ang pang ni koi ci ding ua. Amau NUG tawh a lai uh pen galkapte kheng lak lian ding. Hong lak dina ko tong kipawl kipawl le lo ding. A kipawl theih ding a amau NUG na ko pen hih banga hong zat hi na. Nang tawh kipawl ding ka ut a, na ut a hileh ko CNF te pen Chin pi nai bup ah kumpi a sem ding le thuneihna a sem ding ko hih banga lai a ngah khensa te hi ung na. Nang tawh kipawl ding na ut a le nang zong NUG mah bang kote tungah thuneihna hong pia in Chin pi nai bup uk zawh nading CNF khuasung hong ap in. Tua le nang thu mang ning na, nang deih bangin a kote hong zang in la, ko deih bangin a Chin pi nai bup ten zong ka thu man nading na license hong pia in ci lai lo ding galkapte kiangah. Tua dingah amau galkap tawh amau a kizom ulian om khin ta. ZRA galkap tawh a kizom khat om lo ulian. Zoland te zong galkap tawh a kizom khat om vet lo. NUG tawh a kizom a kician khat om vet lo. I nih a kuamah tawh kizom lo. Panmun nei kuamah om vet lo. Maizum hoih lua. A ei kipawl leng CNF in hong zo kei hi mem nak leh tua ciang amau CNF te thuneihna le a vangliatna bei lian ding. Tua ciang ei amau ni zah om dei pan. Ciangte. Za ia le tua le a tomin ah i kisap Zomite tu laitak i kisap bulpi pen ei teng kampau kibang teng kipumkhat photphot ding. Kipumkhat ding. Photphot ding. Tua khit teh i gal do ding kua hiam, i do masak ding kua hiam, tua kikum ding. Tua dan hi ding maw. Thupi, thupi. Ei teng hoih taka kilim ding ah i gam ah a bit a om ding. Thautawi dang khat peuh hong pai leh hawlkhia ding, umkhia ding. Tua bang hi leh kumpi khat peuh hong kah hang hong zak ta ding ah boihte no pen nong dan man in ah kumpi la do lo. Kuamah la nawngkaisak, nong nawngkaisak peuh a dal hi uh cin ah thupi ka sa uh ciang amau te niangtui awm ang sam ding ve. Tua ciang no bang ding uh hiam ciang sam ding. Maw. Tua ding ei kilem ding kuamah do thei lo ding ei. Maw, kumpi do ding te hi lo ei, kumpi te vak sai la. Deng sam ta hiam. Kumpi do ding lo. A hiang na a tawpna do lo poimawh ahi zenzen le zong tua pen i minam bup a lal ko sese lo a thakhat sawh sun khat zan khat a i zawh seh nading a kilungtuak hi mem le en van hoih nei peuh leng i senpih ding. I do masak ding CNF i gam pan hawlkhia ngiat ding. Leitung buppi mitmuhna a cawl ngiat ding. Tua hi leh NUG le galkap ten zong pen Chin pi ne sungah CNF in thu nei nawn kei dei. Bangmah siah dong thei nawn kei dei. Zo nawn kei cih leitung buppi in thei leh tua cianga kuaman amah pawlpih ngam nawn lo ding. Ama tawh thuneihna license kipia nawn lo ding. Ama tungah thuneihna license amau tawh la kei ding. Tua ciangah en i deih le siau thei pan. Ama tungah thuneihna license om lai siah, budget a thau na tawh nang license, Zogam ah nang license nei thei lo. Tua ding amau a vek a license nei khin ta. Ciang tawh. Ok, lungdam mahmah hi le, tua le, Zomite a masa penpen in ah i kipumkhat ding. Kipumkhat ding, Zoland le ZRA kinam ngaungau ding. Tuni ZNC tawh kinam ding no teng thum. Tuni a kong holimna uh a tomno mate mipite zah ding in ah i deihna bulpi bel, ki-it ni. Zomite i mawhna kimaisak ni. I mawhna kimaisak ni. Kikoko kei ni. Kipumkhat photphot ding. Tua khit teh na lianpi kisem zo ding. I gal kido zo ding. Mite khut nuai a kiom lo ding hi ci. Tua a thupi pen mate. A thupi pen. Tua hi na lungdam mahmah ngei. Hi na. Ya. Sia Moses Pau, ci ni, kei a ding a lawm Pau Tawng. Ko Malaysia tawlkhat lai a pianthak ma ci ni. Zong a kithuah in kimawl zong uk tuak in ka hi cih thingpheng uh hang, Kawlten Kukhan Pinya, mate, Kukhan Pinya cih amah Sia Pau Tawng bang ka theih ngiat in amah kung fu khawng a sin, tampi tak a sin hi in. Ei le ei kidal nading khawng zong sin uk, ka lang khawng kithuah hi na, kum tampi khit ciang Topa'n kimu kiksak in ah tuni holimna tampi takte nei thei in ah, tua banah i minamte kipumkhat ding deihna a tomno in ah tua video hong khahkhia hi ung in ah, leitung bup a om Zomi khempeuh Thu ngen khawm ni. Kipumkhat ni. I mite hong kipumkhat zawh nading, ei mahmah i kipumkhat zawh nadingin i lungsim sunga a om mata ana sin sanit, dictatorship i ci diam, tu laitak i deih loh i do, ei sunga kei thu bek i cihna, i sunga a hoih lo khempeuh dokhia in ah, kipumkhatin luangkhawm in ah i gam a dingin ah mapang ding hi hang cih tua tu sun in ah hong tangko khia, hong gen khia ung in ah, leitung buppi a om Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia, na gen nop na nei lai na nawng. Koi, i vekin thu ngen ni maw? Thu ngen ni. Hih tungtawn ah leitung buppi a Zomi teng khempeuh kipumkhatna le ZRA le ZNC tawh Zoland tawh kipumkhat in ah ankuang ne khawm in ah, ko hi kikawi bangin ah nong kikawi na den thu ngen nung maw? I na hehpihna tawh kidim kong biak ka Pasian, leitung buppi Zomi makai teng khempeuh kilemsak inla, pawlpi makai teng khempeuh khitui naptui tawh thu ngensak inla, Zoland te le ZRA te panpih ding kigawmsak ding in ah, makai teng khempeuh, pawlpi biakna sia teng khempeuh Jesu min thu pia thu ngen ta un. Na neihsa tawh panpih ta un. ZNC in zong a man takin ah limtakin panpih in. Ki-it un, na bel kinam un, Jesu in hong pia hi. Ko teng kikawi bang note kikawi ta un ah, a sawt lo khat in ah pawi kham khawm ding in ah Jesu in thu ka pia hi. Zogam khanglo ta suak ta in, na mapang ta hen. Mite simmawh, CNF te simmawh maimai ding ka phal kei hi. CNF te siahdon na ding ka phal kei hi. Jesu in dai ka khak hi. Topa hehpih in, Zomite galkap a dimin piangsak in, zeikha dong pia in, an lemte vaksak in, pawlete silhsak in ah, a sawt lo khat in Kawlgam Zomi galkap a kician, a dingkhia, a ki-it, a tawm pen 1500, 3000 bang hong pia inla, tua takah party zong khat bek, galkap khat bek ding in ah, ZNC le ZRA, aw Topa, nangmah in Zoland, amaute kilemsak inla, amaute a kul a min zong laih ta hen, nang thu hi, khat bek piang ding. Tua ding nangman kote thungen hong dawng inla, minthanna tang inla, leitung na bei dong kote mi sim lo ding, mi nawngkaisak lo ding, mite hong simmawh ngam lo ding in ah, hong thah zawh lo ding in ah, kote hong dal hong kem inla, kote kamau bangsak inla, thupha hong pia in cin. Jesu min tawh thu ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang e. Bye bye. Ka lungtang uh tawh Zogam ka itna uh tua hang hi. Nen in Pasian thupha hong pia ding hi maw. Lungdam. Amen.